Hello, hello, hello. Aray subong galakaton bisan gaulan kay makadto kami sa amon nga kaladtuan. Kaya amon nga tubo nawasak nga amon karga, amon to kadtuan kay amon ipahigad kay sa gabal gid sa karsada kay amo gaagi. Medyo malalayo pa ka to sa barangay barangay Imbang dito gid nawasak ang amon nga karga. Are tughong kami subong. Shout out sa amon nga manog kuan sa gasolina. Ano mga kaidolo, natabo ng amon nga karga nawasak ko, mo nagibabalik si driver